füüsikatöötuba, kus on siis võimalik osalejatel määrata teks inimese juukse karva läbimõõtu keskmiselt ja vere eritrotsüütide keskmist läbimõõtu. Kasutades siis selleks sellist füüsikateooriat nagu difraktsioon ja interferents. Ja me kasutame seal töötoas koolile sobilikke hästi lihtsaid vahendeid. Kõige lihtsam vahend, milleks saab seda katset läbi viia, on diodlaser, millel on punane lasertäpp. Teine võimalus on kasutada natuke paremat laserit, mis on heliumneoonlaser, mis samuti on punase lasertäppiga. Siis see laservalgus, mis sealt tuleb, on koherentne ja eritab valgust lainepikkusega 650 nanometrit. Veel on kas või kõige lihtsamast valgest paperist võimalik teha selline statiiv, kuhu saab siis uuritava keha kinnitada, kas või taaksel klipindiga. Praegu on selles pandud üks juukse karv, mida on hea lihtne lauale kinnitada. Või siis kasutada statiivi koos käpaga, kus vahel on siis uuritav antud juhul siis veri pandud kahe klaasplaadi vahele kokkusurutus. Esimeses katses me siis määramegi inimese juuksekarva keskmise läbimõõdu. Selleks valmistab iga töötoas osaleja endale ise sellise stendi, kinnitab sinna oma peast revitud juuksekarva ja tekitab ekraanile sellise interferentspildi, kus siis juuksekarva kui sellise tõkke korral peaks olema näha punaste ja tumedate triipude või laikude rida. Ja kasutades nüüd sobivaid valemeid, on võimalik sellise pildi kallal sooritatud mõõtmiste ja mõõte tulemust abil välja arvutada juuksekarva läbimõõt. Teises katses on laseri kiire ette paigutatud klaasplaadi vahel olev õhuke verekiht, kus väikesed punased verelimekesed takistavad valguse levikut, aga kuna nad on nii väike, siis sinna tekib difraktsioon ja seinal on võimalik näha ilusti difraktsiooni pilti, kus kõik väikesed osakesed on tekitanud oma difraktsiooni pildi ja selläbi on toimunud selline tugevam interferents, mida rohkem nad väikesed osakesed, seda suurem interferentsi erinevus miinimumide ja maksimumide vahel tekib. Samamoodi nagu juksekarva puhul on võimalik ära mõõta siis maksimumide ja miinimumide kaugus keskpunktist ja kasutades lastavad valemeid võimalik arvutada keskmise punase verelüve diameeter. Verepreparaatide hankimisel loodame oma koostööpartneri Ida-Tallinna keskhaigla peale ja karvadega meil tõenäoliselt probleeme ei ole. Kohtume töötoas.